Dans la famille Bonneville 2016, nous demandons la Street Twin. Plus accessible à tout point de vue que les nouvelles T120 et Truxton, c'est celle qui reste la plus proche du précédent millésime. Pourtant, tout a changé, grâce à une savante recette relevant les saveurs du passé d'une bonne louche de modernité. On apprécie d'emblée la qualité de finition que Triumph a exigée en standard. Un joli feu à LED fait bien sûr son apparition à l'arrière, et l'on découvre au fur et à mesure tous ces petits détails qui font la différence. Les supports aluminium du phare où trône le logo Triumph, les rétroviseurs bimatières, la selle marquée à l'arrière ou encore le boîtier d'injection façon carbu. Les stigmates de la modernité sont bien dissimulés. Le radiateur compact ne se fait pas remarquer et aucune durite disgracieuse ne vient perturber le regard. Les ailettes des cylindres sont bien sûr conservées, les collecteurs d'échappement suivent toujours le même chemin malgré l'imposant catalyseur par lequel ils passent sous le moteur, la serrure escamotée du bouchon de réservoir qui reste tout de même vissée. Réservoir d'ailleurs affiné qui a perdu 4 litres de contenance, 12 litres au lieu de 16 par rapport à la précédente. Signalons la présence d'une prise USB sous la selle, une seconde étant disponible en option au guidon, et 2 leviers réglables. Sous les yeux, un unique et beau compteur de vitesse analogique, plus un écran numérique avec de nombreuses infos que l'on fait défiler par un bouton à main gauche. Rapport engagé, conso moyenne et instantané, jauge de réservoir et témoin de réserve, horloge, 2 tripes partielles, tout y est. Et désormais les témoins d'ABS et d'antipatinage, celui-ci pouvant être déconnecté grâce au même bouton. Alors ce qui est flagrant sur la nouvelle Bonneville, c'est qu'elle est vraiment pas haute, 750 mm à peu près, et donc vraiment tous les gabarits là auront les pieds bien à plat par terre. Le guidon tombe bien sous les mains, les jambes sont un petit peu repliées, on n'est pas du tout sur l'avant, même si la position est un petit peu plus sur l'avant que la précédente Bonneville. Enfin une position décontractée, elle n'est pas très lourde non plus. Fait 197 kg à sec. C'est vrai qu'on sent plus trop le poids une fois qu'on a démarré. Après, dans les petits enchaînements de virages, on le sent quand même un petit peu. Et puis, avec un train avant un petit peu lointain. Petit détail à noter au niveau de l'ergonomie, c'est qu'on a les genoux un petit peu dans le haut des cylindres. Et puis, le moteur chauffe un peu, mais bon, rien de dramatique. La Bonnie 2016 se voit dotée des dernières technologies. Anti-blocage et contrôle de traction, mais aussi accélérateur électronique, ride-by-wire et embrayage assisté anti-dribble. Cela permet de profiter pleinement du tout nouveau bicylindre parallèle, 900 cm3, refroidissement liquide, 4 soupapes, Euro 4, et il retrouve le calage à 270 degrés des premières Bonneville au lieu du 360 degrés de la nouvelle génération des années 2000. Avec 40,5 kW, il perd 10 kW par rapport au précédent 865 cm3, mais il offre plus de couple et surtout disponible dès les bas régimes avec 80 Nm à 3230 tours minute. Et c'est pourquoi elle s'appelle Street, cette Street Twin. Elle a vraiment un moteur qui donne tout à bas et à mi-régime. On ne lui fait pas prendre trop de tours, ça sert à rien. Sur route, quand on enroule, c'est pas mal aussi. Bon, peut-être on aurait aimé avoir un 6e rapport pour avoir 3 premiers rapports un petit peu plus courts et avoir un petit peu plus de gouache. Mais ça, c'est un détail en fait, parce que ce qu'on apprécie vraiment, c'est le couple qui arrive tôt et dont on profite tout de suite. Question freinage, c'est pas mal. L'arrière est assez efficace. L'avant, un petit peu mou, mais nettement suffisant en tout cas pour cette moto. Et puis n'oublions pas qu'on a aussi l'anti-patinage, ça c'est toujours bien sur le mouillé. L'anti-patinage il ne se déclenche pas non plus de manière trop intrusive, c'est comme l'ABS d'ailleurs, il est assez soft.
Côté confort, les suspensions sont plutôt souples. Après, en route, elles sont pas hyper rigoureuses non plus. Hein. De toute façon, on sent que c'est pas une moto sportive. Donc, quand on hausse le rythme, ça gigote un petit peu. Puis le fourche arrive vite en butée. On n'a pas un gros débattement. Mais en tout cas, c'est confortable. Et la selle aussi, d'ailleurs, est très confortable. Hein. Par rapport à la précédente Bonneville, si le cadre reste confié à un simple berceau acier, l'empattement est réduit à 1439 mm au lieu de 1490, la jante avant passe en 18 pouces au lieu de 17 et le pneu arrière en 150 mm au lieu de 130. Les pneus Pirelli Phantom Sports Complu vont bien avec un look rétro mais une technologie moderne et permettent de profiter de la garde au sol convenable pour le genre. Côté frein, nous avons toujours un disque avant de 310 mm pincé par un étrier 2 pistons et 255 mm à l'arrière avec un simple piston. Ce qui est sympa, c'est que comme on a fini cette présentation à la nuit tombante, on voit le beau rétroéclairage du compteur, blanc sur noir, super classe. Donc en ville, c'est vraiment un moteur agréable. Et ce qui est bien aussi quand on roule en ville, c'est d'avoir cet embrayage assisté avec un levier super souple. On ne le sent plus en fait. En revanche, ce qu'on sent un petit peu plus, c'est la boîte un petit peu dure, peu bruyante. Bon, on s'y fait. La ville, la nuit, ma bonne ville, je suis heureuse. Vous avez aimé la Bonneville, vous allez adorer la Street Twin. Elle a su conserver les petits défauts du genre qui en font tout le charme, et en même temps, elle a progressé à bien des égards sans que son tarif en pâtisse. À 8 900 €, elle est même moins chère de 90 € que le précédent millésime, et devrait être également disponible pour les permis à deux. Un atout de plus pour permettre aux délicats flemmes britanniques de résister face à l'exubérante concurrence italienne.